Kum 19 mi Kyle Sin chu lopi tak a vui liam in um. YouTube in Myanmar militaryte tawh kizop channel panga remove piak. Aung San Suu Kyi umna kihe nailo. Military le police personnel CDM join nisin in pung zel. February tha a military coup kipat a pat thisan kiha sua ni pen din, Nilaini chun police leh armed forces te'n hepina leh lainatna nei kei lo in Myanmar mi nautang 38 hial a kâplum ui. Kâplum a umte lak a mite ngaiven leh genzui law nungâk kum 19 mi Ma Che Shin chu lopi tak ah vui liam in a um hi. Mandalay khawpi a a vuina hun a guanggalnau chun mipi a phachuam ma ma a, gam â ding ah hangsan tak ah kalsuan thana chun Myanmar bep hilo, khawvel pumpi mitthi a luansak hi. Bangkim hung pha kit mai in a ti kizikna T-shirt ah kawm ah a kinepna tâklangtu kâplumna thu ah hin kin tak in khawvel a luasuak ngal a, ahi kha zosia maksak leh lainat a law hi. A luang a vui liam ni ua chun Myanmar khawpi lian pen panina Mandalay pumpi chu ngui in a ngui zing hi. Che Shin kinepna gual ah hin Myanmar chu zalenna mu ngei in a, ahinla zia pâkzu chawp man talo ding ahi chu mi zosia puaknat pen ahi. Ma Che Shin hi mi kipâk thei tak, lam ngaina mi hi in, a Facebook wall ah le lamna video leh a pa tawh kingaina ma ma ahinau hiattheina video leh lim chuam chuam mu thei in a um hi. Victoria Education Centre, Mandalay ah kipat thiam zil in, Oi Oi Min Beauty Salon leh The Star Dance Club neitu ahi. Chule Mandalay Taekwondo champion hina a la chang a, tulai tak hin Taekwondo trainer ahi. February tha a a gam uh a buai kipat khan, gâlhang leh gam leh nam â ding ah mi suan umte'n a bawl sek gual un, a khut a ribbon san gâk in, a zalennau chu piak sepaite chung ah gâl puang in, a khut a khausan hi piaktu a pa kiang in kipâk thu a gen hi. Gam ngainatu hi in, a thisan in nationalism a bek hi. Ningkum kum tawp ah khan a khatveina dingin vote a khe ve a, a kipâk ma ma hi. Vote a khe ngei hi ti etsakna a khut a pen tui kai chu sulang in, a pa tawh lim a kila khawm ua, Facebook in zia lim chu a tâklang hi. Ka pian ah kipat a khatveina'n khua leh tui ka hina chu ka subuting ve tai, a ti ahi. March ni 3 ni chun zalenna sual lak in a pang a, hinla March ni 4 ni chun zalenna sualte'n a luangdamsa chu pua'n Mandalay khawpi chu a zuipi ui. Zia nungâk kum 19 mi Everything will be alright ti chu na puanâk a kâplupna chungchâng hin nasa tak ah gen zui a law hi. A pa chanu chang khat neisun Che Shin hin tarik 3 ni a a lamzuinau uh chun tuaksiat tuak ding ahi kihelawk hileh kilawm in a khawsa. Zia chun mi maksak a law hi. Angel hi a pawt ma chun a thi phat leh a taksa peng chuam chuam chu a mamawtute kiang ah pe ding ahi dan a Facebook wall in a tâkdok a. A pa kiang ah chun le, tuni chu hung vai gei deu ding ka hi, ti in a gen hi. Che Shin chu martial artist ahi dungzui in, numei dang banglo tak in a hangsan ma ma zing a, a matawng ngawn in a pang sek hi. Front line a pangte chu mipi masang a pang sek ahinau in, nungâk no khat hangsan tak ah tawi vel chun mipi leh limlatute mit a hip ma ma a. Che Shin kâpkhâk ahi masang deu ah a kiang ah um pawsal khat chun nungâk no chu tawh a matawng ah um ahiu gen in, sepaite'n tear gas a mat ziak un a mit ha hak a sau a. Zia bâk ah chun a maisau uh chu sukbeina dingin a kiang ua tui pipe um chu chuanbong in mai a phiat ui. Sepaite'n meithal a hung kâp ua khan kei chu ka la ding a, Che Shin chun hung kichuan, meichang in hung khan a ti'n ei hil hi. Ama dam theina ding bep ngai. Sepaite'n meithal a hung kâp ua khan kei chu ka la ding a, Che Shin chun hung kichuan, meichang in hung kâp kha khan a, ti'n ei hil hi. ama damna ding bep ngai poimaw lo in, midangte bitna ding le a ngai poimaw hi. Sepaite chun tear gas hung kâp phot in, zia zaw chun meichang pangai a hung zuisak ui. Zia chun Chesin chun tuaksiat a tuak tai. Kido le ka hi pua a, mipi hawlzâkna dingin meithal kâp a ngai puai, ti'n Chesin kiang ah um pawsalpa chun a gen a. Chesin chu mi kipâk thei tak hi a het dan a genkhawm hi. A vuiliamna pang kum 32 mi Saitun chun, a chung ah thiltung hi vak gen chian ding dan le ka he puai. Sepaite chet dan hi mihing chet dan le a bang puai. Ka lung uh a na ma ma zing a, zia gual chun ka unaunu thina hin ei sulungngai ma ma zing hi. Sepai vaihawmna hi a tawp tiang ah dodal in haisan ngailo ding ka hiu, a ti. Nungâkno Chesin vuiliamnau ah hin ama liang ding nungâkno a tam ma ma zing ua, mipi chiakhawm simsenlo gualte chun a kuang kihongsa chu jana pe kawm in, sepai vaihawmna a doilo uh etsak kawm in, a khutzung pathum uh tungto in namla a sau hi. Chesin luangdamsa kiang ah chun gam zalen ahi nop dan uh le sepai thuneina nuai ah um a nop tâk lo dan uh a kikopi ui. Chesin luang a vui ni ua hin khawpi lian diak pani Yangon leh Mandalay ban ah mun chuam chuam ah mipi kipungkhawm in sûnna hun a nei ui. Sepaite chun Yangon le Monywa ah mipi kipungkhawmte chu tear gas in a kâp ua, diamna umlo in a hawlzâk ui. Mandalay vang ah chun tuni khan mipi kipungkhawm lak ah khat a kâplum nalai ui. Sepai hotu chun zia gual mai ahi nêp tak ah zawing thei ahilo dan uh latsak in, Chesin a vui lai ua chun Mandalay khawpi chung ah niam cha cha in jet fighter panga a lenkualsak ui. Zia hi mipite a vaunau leh a hât ziau a etsaknau ahi. Chesin luang hi a vom leh gold rong kihel kuang sung ah siam in, paukam tin ah pawsal pha ahi dan tâklatna thu kizik chawi leh a limlâk chawite chun a la lamtua ua, two wheeler simsenlo in a nung chu zui in, za tak in thanmual lam zotpi ahi. Mipi chiakhawmte chun gihoi tin cheng mang in, vaihawmna sângdang lam nopna la a sau a, khawvel tawp tiang ah hun hemil lo ding ka hiu, ti'n a ngel lenna a leng ding doisakna lan in Chesin chu a thaliam ui. Angel hi March ni 3 a Myanmar sepai in mi 38 a kâplupteu lak ah pang ahi ti chu UN Human Rights Group chun a tepte a. Sepai thupuangtu in vang kâplup ahi dan bangma a gen nuam lo ahi. Zia nungâkno kum 19 mi Angel thina a mi lungthim sukha pen chu a puanâk âk bangkim hung pha kit mai in a ti chuanna T-shirt le a ngawng ah a thil aw ah thu kizik chu ahi. Kâplup a a um ni front line a pangte chun tuaksiat a tuak palu chun etkol bailam ahi theina diu ti'n a blood group u chuanna lekha chu a kipuak chiat ua. Ahinla Angel chun a ngawng in langsâl tak in a awk a. Zia bâk ah chun lekha khat, Ka vangsiat khâk a, pianphung a gual phalo ding ah ka din khâk pal chun, ka hinna hukhinna dingin sual kiu in. Zia gual dinmun ah ka din khâk chun, ka la genlawksa gual in ka taksa peng a phatna lai lai haw chu midang a poimawte la piak diu ahi, ti kizikna card a awk khawm hi. Tichun, a gam uh zalen ahi theina ding ah kalsuantu Angel chu a lu a kâp a um in, a mun in a thi den ngal hi. A in a pawtsan ni kuan ah, a pa kiang ah hung tung hak ding ka hi ti a gen kha, a gen gual in a in a tung hak ngei a. Ahinla bang ziak a tung hak ka hem ti a pa kiang ah gen ding kuama a um ta puai. Ahinla, a tung hak ziak hilchian dingin, ahinla, a tung hak ziak a pa kiang ah hilchian dingin ama chu a um ta puai. Angel chanchin hi gen ding a tam ma ma zing a, ahinla zia tiang chun hun sak phot hitin uh. Myanmar political leader Aung San Suu Kyi chu sepaite'n a in ah khumtup ahi ti in a la gen maleu, a in ah umlo in khoi tak ah koi uh hi het ahi nai puai. Video a hung sau thim tâk ziakin khatvei a la hun sak kit phot hitin uh. Tarik 5 ni thuthak um nalaite video dang ah gen kit ding i hiu. Like, subscribe le comment la bawl kha, kei â ding ah Angel thina gual ahi.